Salam sejahtera di ita salutna damang dainang nanalonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Salam sehat. Jala pasu-pasu ni dibata na totong madongani ngulutta di dia peta maringana. Di bagasa tikyon lau marsyajar hita sen hata ni dibata na jumulu tapasa daru hatta martanya kita. Debata Jehovah, debata amanami, debata ni hatuan nami. Di bagasa tikyo na le Tuhan hay pasak daging doktor dinami Tuhan. Asaho na totong madungani jalan maniroy hami. Talumubi na posom nala para ton hatang. Pasu-pasu jala parbisuhi. Jala pasu-pasu sa luhut na manangin hatamon. Asa gabi tugu haporsen na sida di bagasan nguluna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan namin. Amin. Hulian ni Tuhan, hata di debata na Thomas Tuhita, di bagasan Tikyon, di may isang buku ni si Matius, bidu 20 sada, mamuka may sanaya sada masuk sa tuaya siya, so mahata ni Tuhan, tapay tiup ma di bagasan rohat tabi. Dungilah madapoton huta Jerusalem sahab manasida tu sosor bet pagi mardanokon dulu jetun sianima disuruh Yesus sisianna dua halak nin nama lau mahamu tu sosor na dijulumunaan mami terjumpa kamu nama disi tabat halu disadara do anakna har-hari jala tugu hamu namai tuau. Jadi molotung adong nama dok hatana tuhamu alusi hamu nama narekot doi di tuhani dungi pitor lason nama alemasa pe si somoni asa jupang na ihanatao ni panurangi pabu hamu nama tu borusion idama naroma rajamu nama napoto nalabok dorohana haludi do hudulanna do anak ni haludi boban dungilah makka si sianai patupaon na didok ni Yesus tunasida dibuan nasida mahaludei do anakna dia peho ma ulus na tugijang na las dipahudul ma Yesus tu atas nai di basin na toropi pahibak kun ulus nasida tu dalani na dibanari manaliaki akka rating ni hau jadi dipasrakot tu si alay sudina toropi akka na dijuluna nang namangi siyan pudipe mangulupolopon hosana di anak ni si Raja David pasu-pasu ma naro marhiti-hiti gor ni Tuhani hosyan nama digijang ido pajahon na damang dainang nenolonga di bagasa tuata Yesus Kristus adong masa halak tentara veteran hala Amerika na ala na maduhoti parporangan na ujwi di Vietnam polado gabi matipul tangan na ala na honabo di sadatiki adong masahala duli-duli manopot amatto di dokma asugari dan ala di parporangan ni ate dan mungkin somonon diaiho ninna jela buasa maikon Allah marpora ninna ale ahama didok tentara veterani didok ibadah mah jangankan tanganku ngulukku pe hukur bator do tu negaraku. Nah pengorbanan na pinatuduh ni tentarai pataridao somo dia komitmen diba na makaholongi negara. Di bagasan turpu jamita na sa tuita dia pala partikyanon dung masuk Yesus tu daerah Jerusalem di tikinasida di huta betpage disuruh Yesus do dua hal sisianna lau tujulu bajulu di ibana
jala membuat anak ni halu di naga behundulan. Di patupa si ni Yesus do hobartu pangiduan jala na sinuru ni Yesus. Di bona sida ma haludi, di bona sida pakaian na tu atas ni haludi asa ado hundulan ni Yesus. Jala sudina akajulma na mangito ni bala. Sa totong na sida maroloporo. Sa totong na sida mamuji-muji guarni di bala. Buasa pola di patupa toro pala sesongoni. Ala nanong adong do pakirimo di nga sida. Pakirimo niya kajulma naro manopo Jesus. Naro mardala do Jesus. Ima pakirimon asa totong gabi Jesus paluhon na sida. Siang akasi tahun non nadia di sida ala ni penjajahan Romawi. Dihirim saluhut na bangsoijo. Asa Jesus jongjong. Mardongat torak do na sida maralohon bangso Romawi. Asa marhite-hite waso ni Jesus. Gabi di palua na sida siang penjajahan. Ale ahado nadula di Jesus. Aduldo sian pamikirio dinatoro palak taringo tulau ni Jesus. Ulau ni Jesus dada ulau politik. Ulau ni Jesus dada nanaing gabi jongjong ibana gabi sada partogi di tonga-tonga di Portibion. Ale ulau ni Jesus ulan holong ni roha. Hararo ni Jesus tu huta Jerusalem. Sasitong na nanaing pataridahon ahanaung di padaton marang na diwarihon. Marang naung disuirakon akka buku panurirang tanumo Sakaria. Takas ikko dipasiko Jesus doi di bagasat moluna. Molo tentara nagkadingan na habibadi ma di bagasan patujulo di jamitai. Iba na berkorban alini holong ni rohana tu negarana. Nang Jesus bisa sitong songon ido. Haroro ni Jesus songon sada pamuhay doi. Dinalahu berkorban ibana humokop sudi halak. Humokop Portibio. Dada holang humokop pala Yahudi. Dada holang humokop pala Israel. Ale humokop salut najol mapardosa. Nanang di palua Jesus. Dada nanang paluaho jolmai manang hala Yahudi sian panggonggomi hala Romawi. Ale ulau ni Jesus. Nanang paluahon jolmai sian saluhuk na gonggoman di dosa. Huria nenolonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Hobarto jahana satu ita dia pala partikenon. Didokon pinasupasu manaro di bagasan gorni Tuhan. Marhite-hite epistel minggu palmarumon. Nang takas diajari hita. Songo dia do tutu hita mangarajumi hata ni di bataon. Nagabi patugun haporsyota. Lama dalani akka parmunota. Na parjolo sahali na gabi sada suku-suku na mangulo tuhita ganit marsada-sada. Buhado tutulas ni rohatta maka porse Jesus. Gudang no jolma maka porse Jesus ada nung pakiriman. Dia mengikuti Tuhan karena dia mengharapkan segala sesuatu yang mau Tuhan lakukan dalam kehidupannya. Tuhan menjadikan Tuhan itu menjadi alat di dalam kehidupan. Alai anggo jolma na porsia dada songoni pakirimon. Pakirimon di jolma na porsia. Dada songo pakirimon naro manomu Jesus. Ale pakirimon ta songo dia. Pakirimon ta na porsia do hita nunga di sesa Jesus salut na kedosata. Jala pakirimon ta na manoto porsia do hita. Nagabi parjabar do hita. Dihaluaw na pinatupan ni debata di bagasan Yesus Kristus. Itu pengharapan orang percaya. Pengharapan kita Yesus itu tidak hanya lagi sebatas raja. Alana adul pakirimon ni hala Yahudi tuna dulu di Yesus. Waktu roh parjolo Yesus anggo tabereng di buku lakana asik. Dung mula Yesus sian marpuaso 40 hari sian padang gurun. Pasahaton ibana kabarita nauli di Nazaret. Sudido pasi di konima. Andung mardan akapartikian. Nama Yesus semakin tenar, kuasanya semakin luar biasa. Yang pertama dia diusir dari kampung halamannya. Maka ketika dia kembali ke Yerusalem ke kampung halamannya,
ada pengharapan yang terjadi. Pengharapan bahwa dia itu akan menjadi raja. Ale adundo nang pakir mo dinasida. Ale nima dung tartakut Tuhan Yesus. Ahama na didokon nakana toropi. Idokon nasida mamusena. Parsilakon ibana. Parsilakon ibana. Parsilakon ibana. Ale mo hita ng sumonipi. Nunga tarsilang Yesus Kristus sumoko pita. Nunga tarsilang ibana ale ni San Akadosanta. Ale ni nanay tapuji di bagasan parmlota. Taparade maruhatta. Ta edeo ma ede olopolo. Ala naung di tubuh Yesus Kristus dohita siya nakadosanta. Maka firman ini mau mengajak kita. Yang pertama sekali firman ini kita mau diingatkan. Bohado tutu. Anggo disuruh Yesus kita dia pala partikiano. So ngonak kasisyan na yung nakaningan. Dunoko lao mahamuna. Jala mula adong manukut tuhamuna. Suali mahaludi. Narikot doy di debata. So nari ahari narikot di debata. Semuluta. Dikit tado. Hepeng tado. Ahari narikot menurut tak. Na jelas damang denang. Marhite-hite hata di debata. Nang takas sa pasatu hita. Ngoluton masareko do di jolo di debata. Ngoluton masareko do mamulahon na dialamo debata. Ala na ngoluton reko dia do pan di debata. Taulahon mamarhite hita ka ngoluton akaula na dengga. Amangin nang nenolonga di bagas sa Tuhan Yesus Kristus. Katakan di dalam hidupmu, di dalam pribadimu, di dalam segala kegiatanmu. Bahwa hidupmu itu adalah berharga di hadapan Tuhan. Karena hidupmu berharga di hadapan Tuhan, maka lakukan segala sesuatu sesuai dengan kehendak Tuhan. Unang ulaw kamu nabe mangototoy di bagasan ngolumuna. Unang ulaw kamu nabe margijandila di bagasan ngolumuna. Unang ulaw kamu nabe mangulaw akahata na rumar na maralo tulong mo ni rohani di bata. Tetapi ketika hidup kita ini berharga di mata Tuhan, maka kita persembahkan sesuai dengan kehendak Tuhan. So ngonapun haludi dugidok ko nareko doi ima di Tuhani di ibana porsi ibana molo ido narumiko di Tuhan iko di ibana kita be ado nareko di bagasan molutta iko taleodo obat tumagidoan di bata ala nunga Yesus Kristus nunga mangalion hadirion na jumolo. Kristus sudah berkorban terlebih dahulu. Maka kita juga sudah seharusnya mengucap syukur kepada Tuhan. Lewat kita mau mengorbankan apa yang menjadi keinginan Tuhan dalam kehidupan kita. Napa dua hot marhite-hite hatani di bataon nang takas disulikit tu bagasan rohatta. Ahado tutu tangyang tanah salahon todupan di bata. Gudang do tapangi do adupan di bata. Songonaka namanya itu Yesus. Tangyang dinasida, tangi dua dinasida, nang dipalua Yesus nasida siat pangonggomi halak Romawi. Nang petanya nasala pangiduan. Kita gudang dua ketanyang tak. Gudang dua kapangiduan tak. Natapa satu di bata. Alai narumik ko nanang botota nagabe tangi konota di bagasan parmulota. Ima asa madapot haluaw. Asa madap ngulu na sa liling-liling na hita. Ima tanging nobolo. Molo na sanaw tanyang tamanginang. Tanyang asa mamora, asa gabi, asa sakap. Tidak salah dengan itu. Tetapi ini saatnya bagi kita. Tanyang tapangidot tatu di bata. Buhado hita asa gabi partohap dihan aja di bata. Buhado hita asa gabi panian di ngulu na sa liling-liling. Itu yang harus kita doakan dalam kehidupan. Artinya seperti apa? Artinya kalau itu kita doakan berarti itu harus kita kerjakan dalam kehidupan kita. Yang dalam arti sederhana. Berarti pekerjaan-pekerjaan yang kita lakukan. Pekerjaan-pekerjaan yang menyenangkan hati Tuhan. Namangil amanginang marhite-hite hatan di bataon. Nang takas di pabotot tu hita. Ya Yesus tutu naroi gabiraja hadamiado. Songon natar surat di bagasan ayat palimau ni pabuah hamuna matuboru sion
ida manaru marajami manopoto nalabok dorohana haludi dohudulan na do anak ni haludi boba. Iya, Yesus na tapuji, Yesus na tahaporsiai, Yesus na paluah kita. Dada som aka raja na dong di Portibio. Aka panggonggomi manang partogi na di Portibio. Ale Yesus na ta oloi na ta olopon na tapuji di bagasang olutta. Yesus na malin hadamion nagabi pasunakon akarohata. Hadamion ala nang ditubus sita. Hadamion do na pinatuduhan ni debata marhite-hite holong ni roha na dipasak na tuita gadok marsala-sala. Ang niya manginang ala na Jesus nagabi raja na tauloi raja hadamion. Berarti hita pi akasihut tot ibana. Iko sibuan hadamion ng pagkahumalang. Maka pada saat ini Bapak Ibu yang Tuhan kasihi, tanyakan dalam hidupmu. Apakah engkau sudah menjadi pembawa damai di dalam kehidupanmu? Seperti Yesus yang kau muliakan. Seperti Yesus yang kau percayai. Seperti Yesus yang sudah melepaskanmu dari segala dosamu. Maka ketika Yesus Raja Damai itu kita muliakan, berarti kita yang mempermuliakan Dia juga akan memberikan kedamaian atau mau berdamai dengan orang-orang sekitar kita. Napatuluhon jalan naparpudi sahalia manginang marhite-hite hata ni Tuhanon nang takas di pabotoh tuhita ganuk marsada-sada asa totok kita manomu-nomu di bata di bagasang ulut tas ganuk pare. Panomu-nomu na tapatupa dada sonari sabi alai setiap saat. Ketika kita menantikan Tuhan setiap saat di dalam kehidupan kita, berarti kita mempersiapkan segala sesuatu. Apa yang perlu kita persiapkan? Nahita parade hadiryota. Nahita parade ngolutta. Alana molo ngaro Tuhani. Ngaga biparjad berbihita di ngolu na saliling-liling na. Alani adorang sorodo pebana. Taparade saluhutna. Taulaun saluna kalau moni rohana. Hobar tuaka hatana ng sahat tuhita. Amin. Martanya kita. Mauliate Tuhan sobar rohanami tuho. Ala niya sidot dinggan di basam. Nang totong dilihomu tu bagasang ulo nami. Nungataka sami tangin hatam dia pala partiken. Nung dia jari ho hami. Asang giat tami. Manomu nomuho di bagasang ulo nami. Marhiti-hiti akka ulaw na dinggan. Asa gabi parbuya ka na tong gima na nang patudunon nami songon hatarin haporsyan nami. Songon tadana atau tokan manomunamuho sa lilikan ng ulo di Portillo. So ang songon idol Tuhan. To sidiruas ni Huriam na manangin hatam dia pala partikyanon. Pasu-pasu na sida di bagasang uluna. Pasu-pasu na sida di bagasan na kaulon na siganupari. Mulihat Tuhan. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan na martanya kami tulupamo. Amin. Shalom. Salam sehat. Tuhan memasuk-masuk kita.